Ecche 25 tarik February mas 2023 Ingreji. 2566 Buddho bojor. Amar dayogo alo sikke guru Babu Chandra Kumar saro gorot te tarar poribaror mongolotte, sugotte, bekkun suge mongole thebatte, tara poribaror loge itto hudummo para parailli Buddho Dhormo Sangho hojpeye manujor ei dhormo holabot sorboprottom mui Bhogoban Samma Sambuddhore bondona gorong. Sei poredi mor ibot uposthit oye begottun dangor punyo khetro bhikkhu songhore mui bondona gorong. Sombhoboto ama dhormo desonagan adha ghonta haja ecche thebo. Bhante dagiyo jadi ajer ole ja jagatte jebakkoi duro dur sittun ecche jaga. Punyo ham ekkan guri garai dhormo hoda sunana dorkar. Dhormo hoda Bhogoban Samma Sambuddho Mongol Sutrot eneyo hoyede, mane hi hi gorile mongol oi se bisoye Buddho jokke desona gocche. Se 38 prokar mongolor moddhe ekkan mongolo hoda hoide ekko munichorottun. Kalena dhamma savanang etang mangalam uttamam. Okto okto somoy gurinei, somoy manage gorana, time nigilena, somoy gurinei dhormo desona sunona, gorot bhantere dan dokkine di pang gurinei ok, hiyongot hono ekko Buddho pujo jenei ok, hono ba amonor ekko bondhu bandhob porisito manye dhormo desona sunir, Mongol Sutro gotton, edokke gurinei time nigilenei kalena dhamma savana, dhormo hoda sunona. Haron grihi manuj onek somoyo potujjona mon, jara srotaponno, sokridagami, onagami, orohot, margo phol lab no goron, tarar monani bodola jai. Tarar sroddhaniyo bodola jai, chittoyo bodola jai. Jara margo phol peyon, Buddho dhormor songhor proti sroddhani tarar osol ar otol, tara ini bodola no jai. Sari upayot poribar loi moto, se dhoronor pap guribar moto chitto chetonaun tarar hoi jan doi di. Hintu sadharonoto jibe ekko margo phol no pai, tar chitto bodola jai. Ecche don ole tar dan dokkine guribar mone hor, don ole helle pocchu ba ek sapta poredi tar se chittobo mori jebogoi. Ecche bhanter proti, Buddho dhormo songhor proti gobin sroddha ejette. Emon ekko somoy ebo don de, ek din, di din, tin din ba ek mas, di mas poredi tar se sroddhagan nai oi jer ar. Dhormo punyo ham guribette, hiyongot ham guribette ba dan dokkine guribette omohodo agol pagol oye, emon ekkan sroddha ecche. Dogan ole debade se manuccho di majo ugure ser mas, so mas, ek bojor ode ode goi. Eto hiyongottun dur oi jeyegoi, punyo kormottun dur oi jeyegoi. Dogan ole aro deng paji pabo ham, bojong ham gora docche, edokke dega jai. Igunore hoide potujjona. Ei monani bodola jai. Senotte se dhoronor somoyot kalena dhamma savanang etang mangalam uttamam. Monanore arokka bol dibette, punorbar jibon dibette, sokto guribatte, sil somadhi progga, monanore santo guribatte, ei dhoronor ekko dhormo guru idu, jigun soyong sil sodachar palan, enya dhormo guru sidu jeinei je dhormo hoda sunona, ba hi dan dokkine goranagoi, nijor monanore arokka bol dibette, battery recharge gorette do. Mobile-o battery bo charge dibo, hoyek dine jai oi, hoyek dine jai oi, aro charge dibore, thik todrup. Putujjona mon jehetu change oi, bodola jai, battery bo jen nahi hoi jai oi, thik todrup. Jara margo phol no pan, sigunor monani bodola jai. Senotte recharge gore para. Guru Thaguro sidu jiber idu ektal sroddha eje, dhormo palai, iyani Guru Thagur gorot dagana, maje sane ba hodok ekko somoy nigile hiyongot jana. Monanoyo do ekkan gom input de porede. Senare santo, stable, steadfast guri thobatte dhormo podot santi, peace, bidiredittun inner peace jen hoi. Sen obatteyo seretta gora porede monanore. Ei je punyo hamot, ei dhoronor guri dhormo hamot tuna. Ecche amar sar dagi gorot mor dhormo desonagan obode onitto sombonde aro hiju bhabona sombonde. Monanore santo guri hingiri ragebong ami, calm, peace. Santi do bekkunottun purane mage. Ei je poribarot aro nana jamela, puo side, ji side, hodo hiju burden, somajor, nomajor, osuk bisuk, habor sugor, horoj, lega pora, ghor giritti, hodo hiju ekkan jibonot sei burden loi bugi thakke thakke munichoro mon dik dige okto okto kampati. Ami sei jaganot lungona goi ikkun amar ja chittang ya cha na kampati, chittobo monan kompon no gore, jagara no jai. Sidu lungona goi hudu nibbanang paramang sukham. Trishnare jara singori sutto monor gorattun tuli duon, se dhoronor chitto olode akampati, jagara no jai ar. O pobo bile bipodot pocchegoi, bappo monan jagara jar. Jibo bile o bojeyede bile duk paloide, mabo monan jagara jar. O tor bile omuk ekkan bojong ham oyede, jagara jar. Sogobani porelli oto dukko jontrona. Osuk oyecche, bisuk oyecche, eire, seire, po, saba, nadin, pudin, soy, sompotti, somaj, nomaj, jibonor hoto kichu ups and down eje, chitto jagara jai. Dhammaganore practice gotte gotte emon ekko stage-ot lungonagoi jidu chittang ya cha na kampati, na kampati, unshakable. Se dhoronor chitto doro gorana. Onitto sombonde desona guribong ami. Helle ekko jedenga ecche de mor agor adamottun ama je Monjo saro, sorry bo. Baluk ulon olo dega nei, sunye de Pulona bhante ebode bili sangotte. Tar ekkan aoj elode ei dagot jehetu bhantero jahan tar thaido bhante ole nitto na ino bare. O gelle barot mui ecchonge mo bojjo morinei jede ino bare sokke osuk. Ei dagot oi sunye de Pulona bhante dagi bile ebak o ekkena ei dagot hamakkai ja poribo sukra gele. Se dhoronor ekkan agroho loinei loi ecche de hoito mui bhantettun dhormo desona sunibem bo. Sen ekkan karon ecche, emba buro manuj ecche, onitto sombonde desona dibar. Aro onitto sombonde desona dibar aro ekkan karon. Ecche amar Chandra Kumar sare. Ecche idu bhikkhu songhore sroddha chitte dagina dagi siyong dan gorana, Mongol Sutro sunona. Ibenor pijedi aro ekkan karon olode tar nuo ghor do te tulleyo tulle. Sei bara ei hoite hoite ek maj poredi ta bego sigon pubotte bo anibode. O, poji ham gotte gotte, daitto palon gotte gotte, bego jeror bot lunge oide ikkunu bego sigon pubotte sombhoboto tara bo anibi ekkan hujir din tara gorot aro pudibette age. Tar mane ami hi degide onitto jinissan ami ibot degi. Sar dagi tara ago jonomor hi odo punyo, e dhoronor ekkan punyo elo sombhoboto. Edokke jinghani lab gocchon di. Aro emon ekkan profession tara mastoro jinghani. Oh, mastoro jinghani de birat punyo jinghani de. Senotte Buddho guno ononto, dhormo guno ononto, songho guno ononto, mata pito guno ononto, sei poredi hi gun? Acharyo guno ononto hoyede Buddho. Pajjen pirithibir emon dangor gun. Tui manuj ekko dangor ode ode lokkik jinghanit. Mone hole president hoide duniyar Barack Obama, Donald Trump ogoi mone hole tui. Narendra Modi hoide Droupadi Murmu ogoi. Hintu Buddhottun dangor oi no pare sibe, dhormottun dangor oi no pare, songhottun dangor oi no pare, ma babottun dangor oi no pare, guru thagurottun dangor oi no pare ekko manuj. Sigunor proti sob somoi ekkan sroddha ei jinissan tha porede. Jinghanir building joto ojol ok, tor bank balance joto dangor ok goi, gari bariye joto udon boron ok, dharmik manuj guru thagurottun je dangor no on, sob somoi humble, tarar proti ekkan sroddha. Buddhoi paccho manjore ek loge ekko surot bojei thoyede, Buddhor gun bile ononto. Bhogoban Samma Sambuddhor gun ononto de no puri, endless. Onto mane sej, ononto mane oses, infinite, endless hoide iben. Dhormor guno ononto, songhor gun ononto, je bhikkhu songho one nijor jinghanigan dhormo podot palenei sacrifice goron, dedicate goron dhormotte, sei gun ononto de. Se poredi hi mata pito guno ononto. Ma ar babor gun je eto dangor, Bhogoban Buddho line-ot ma bappuno thoyede Buddhoi. Eto dangor gun, mata pito gun ononto, ma bap sor sori gun ononto. Se poredi hi acharyo gun ononto, je guru thagurun, sikke guru ba hi dhormor dikke guru, ei dhoronor guru thaguro gun ononto de. Prai Buddho surot igun, Buddho, dhormo, songho, mata pito, acharyo. Satte sar dagir emon ekkan punyor profession, mattor tara. Ekko bhanteye jen nahi jonmo jonmantoro dugottun mukti oi jebatte dhormoan palai aro dhormoan degede manjore. Homar besi ekko guru thagure siyani. Munussore ma babe gore girittiye po sabai jinghani sugoi hadi jebatte ekko serak jali donde ekko mattore. Ta sara se somoy aro tara hi goron? Morality, sot sikke, gom sodacharon, eber dibette sob somoy mane mastoror ekko, gom mastoror ekkan chetona thai, jen sar dagi sara jinghanigano guri ejjon. Sette mastoro profession olode bana bile ei hono rokom amar idu onek somoy sole do. Mo bono jaibo MDC bile mo bei putto MDC mor duty no golle hi hotte noi. Duty no gocche gurinei je hono ekko manuj profession, duty no gocche gurinei beton lona mane ekkan oporad de. Iben bujo poribo manjotte. Karon sorkare jokke nahi ekko manjore saguri de, je hono ekko mastor noi, driver noi, je hono ekkan saguri, sen doi tor ghor giritti soler, somaj nomaj soler, habor sugor soler, petto borer, mok, po, dhormo, hormo, sara jinghanigan se ugure jodatto dignity mane sommane solette. Hitte sorkare tare maje maje se tengaun dede, jattore, dejchanore, manuchunore tui serak dan gotte, ham gotte, seba gotte. Senotte je hono ekkan sagori je sorkare de, idukko dukko tenga horoj gore, jatto bali dodo, ei dhoronor ekkan chetona loi dede. Senotte je hono ekkan sagori duty no gorer mane, ecche dinotte jen nahi mui ekkan suge tenei, santiye tenei, gorot bekkani tide bor tenei teyo, duty-re negligence gorana, perform no gorana, te hamakkai hiju na hiju ekkan oporad ham gorette, ei feeling-en eja puribo de ekko munussorottun. Ei thik sengi, karon emon ekkan gun Bhogoban Buddho nijo modi tarar surot rageyede, Buddho Dhormo Sangho, Mata Pito Acharyo. Emon ekkan noble profession iben, senotte Mata Pito gun ononto de ar Acharyo gun sikke dikke guro. Senne guri ette ette sara jinghanigan sar dagi do somajore, nomajore lega sigei di dai. Hoto kisu punyo hameyon. Sei loge loge goro daitto palade palade. Dangor puo, majjeng puo, se poredi, se poredi gotte gotte bego sigono daittoan lunge oide. Bego sigon puobotte tara buanibe goror ekkan family-r daitto sen ekkan hujir hoda. Tar mane pension jiyegoi. Serbo paccho puo bodi purona mane boyos baluttur oyegoi. Haje haje moronan soba jalan hai ejette. Iben olode reality. Ekko manuj gabucche oye, bol oye, po ekko peye, 5 bojor jebo, 10 bojor jebo, po sabagun gabur odon. Nijo tigni suloni pagi ejer, heyegani sidi sidi olloi. Ado joragun tottocche oyetton dogonale, heyegan bol bocche oye ejer dogonale, gor oye ejer, tar mane hi? O, se goro daitto po saba do dangor goror do goror. Se loge loge ter je rokto, mangso, boyoj, tigni sul, bekkani je homi ejelloi onittor ekkan lokkon. Senotte ekko manuj boyoj jokke mature oyo. Haje onitto songsarot gabur ok, sigon ok, dangor ok, atbocche ok, buro ok, dhormo sob somoi palana dorkar. Hintu ittur boyoj onar poreyo jara ye confirm be, o, edok bojor song je mui baji agong, seno dokkan ago jonomo punyo obo. Senotte bagi somoyan, jaide somoy jehetu ejer, puo sabatte, nadin pudinotte, ji jameyotte do sara jinghanigan tumi lagei do. Ikkun olode nijor monanore hingiri stable guri thobo. O jonmo jonmantoro sugotte chetona goranar ekko golden opportunity. Senotte gelle hille jede idu ejana, aro sar dagir Mongol Sutro sunona, Je bujo poribo de iben onitto, o, bo saba, ji, bo, dede, bo, ande, ande do bego sigon no sot pocche goi, ikko pension o jeyegoi. Agede somoyanot gom uttom gurinei jinghani hadana. Senotte Bhogoban Samma Sambuddho Moronanusati Bhabonar sutror moddhe hi hoyede? Ekko munissoror bile dinno gele jokke retto ebo, ba retto gele jokke dinno ebogoi. Sokke bhabana ecche je retto jeye benne por oye. Mui je hobor no pange ecche dinnobo mor sara dinnobo jebogoi ba no jebogoi, onitto jinghani. Se somoyot mor hoito stroke oi pare, mor hoito osuk oi pare, mor hoito emon ekkan bedi oi pare, hoito je hono ekkan heart attack oi pare. Hoito mui ecche dinnoboyo bajim ne no bajim, siyen do hobor no pei na ami. Hoito dinnobo gelo ecche sajonye oye. Hintu rettobo je ami tigibong gome suge santi, heleyo je dokke guri bajibong, siyen do hoi no pacche na ekko manuj. Ei somoyot thakke thakke, thakke thakke, jar jokke somoy jai, te tokke pudut jadon doi di ei dhoronor. Se onittotagan babi parana hotte Buddho. Se onittotagan jehetu more sabe pudi pare, serai hamere pare, osuk oi pare, dak sigotte oi pare, heart attack oi pare, stroke oi pare, je hono ekkan gutte mada jaje udine udi ekko manuj je hono somoy ekko mori pare. O, mui jodi ecche dinno gelo retto je ecche, mui jodi ecche redo bidire mori jang ba helle poroneo jodi mori jang, te moranar pore mui hi jukko lagong ne nei? Mor monor bidire hoiyen trishna hoi jeye aro hoiyen bagi age, siyen bile ringi jana Buddhoi hotte. Mor mono bidire bile lubban hom oye, ingsegan hom oye, raggan hom oye, soncholotagan hom oye, ohongkaran hom oye. Aro bagi agede sini, aro jini ekka ekko bagi age, siniyo hoi nejebatte extra effort lagana hoide Buddho. Aro bej doro moro gurinei ham gorana trishna hoi puribatte. Hintu degocche oi, raggan ejo ekta lage, monor soncholan ejo ekta lage, deng baji guribar monani onek somoy bej agegoi mone hoi ei dhoronor. O, sokke aro bej bol lagene lage, monanore santo nibir guribatte sil, somadhi aro progga, dan ba sil ba bhabona edokke gurinei palibatte aro bej lagan lagana, extra effort lagana, se hoda hoide Bhogoban Samma Sambuddho. Buddho amologot Sirima, Sirima nange emon ekko dol mile elode. Je milebore pebattei, je milebore ekdin pebattei, mok banebattei, somoy hadebattei, onek raja, maharaja, businessman, powerful manuj pojjonto pagol onde. Ar tasara ei dhoronor noro nari do manuchor pagol on ei dhoronor. Sirima emon ekko dol mile. Dele dol huo porede ei dhoronor sadharon manuj ole, emon dol, taro ekkan ago jonomo punyo ei dhoronor. Eto dol elo, ami mui ei golpobo hitte hongotte, onek somoyot ami amar heyeganor proti ohongkar barede. Mui pholona, mui dobona, mui mor, mui mor proti. Ei heyeganor onittota jinissan ami no bujide. Heyeganor onittota jinissan no bujonar karone Obo sale ei tirjok gom bojong no bucche o, siyen ekkan jinghani. Onek somoyot munissoror ami onitto jinissan no bujonar karone, onek somoyot ama heyeganor proti, monanor proti eto asokti barede ekko munissoror, mui pholona, mui dobona, mui omuk, mui somuk gurinei. Nijor heyegan je ekdin jen nahi umorbo thebode dok, jen nahi buro no obode dok, ei dhoronor ekkan feel oide onek munissoror. Onittotagan no bujonar karone munissore lub guri paron. Onitto jinghanigan no janar, no bujonar karone manye prani hotta guri paron. Onitto jinghanigan no bujonar karone manye sur guri paron, sanda uno guri paron, mije hoda hoi paron, borjon sujjon, buro buri sogot no bajeye bojong hoda hoi paron. Mod hei paron, bojong hara hoi paron, sudur guri paron, budur guri paron, ei dhoronor. Ei senotte se onittotagan bujibette Bhogoban Samma Sambuddho amolor ekko golpo Sirima. Eto dol mile sadharon manye dele pagol oi jandoi ei dhoronor ekko manuj mile. Onek raja maharaja businessman ei dhoronor tatte pagol onde, ei dhoronor senne dol ta ruppon dele. Sei sere sere hudukkun nobin bhikkhu jara, jara nuo nuo bhikkhu oyon, trishnaganore ton enok somoyot domei no paron tara, hoi guri no paron. Se dhoronor bhikkhuyo bojjono, ei dhoronor bhikkhuyo bojjono onek somoyot mon jaguluk oi jaide Sirimare sebatte. Eto dol je, iyen. Ekko duro jagattun bhikkhu ecchede Srabostit, te hobor paide Sirima olode dharmik mile, prottek din bhikkhu songhore pang gurine guri siyong dan gorede ta gorot. Routine wise gurinei ecche bile 50 jo bhikkhu jebak, helle bile 50 jo bhikkhu jebak, pocchu bile 50 jo bhikkhu jebak, edokke gurinei jar palla eje tar sokkene. Emon ekko gabucche bhikkhu jibe dhyan sadhonat ektal margo phol ejo tong te lab guri no pare. Tattuno mone hotte Srabostit bile emon ekko upasika dol mile age. Dol do dol, aro Buddhore bile siyong dede ba ta guru, iye, sicchore siyong dede daily gurinei. Sirima je eto dol, eto dol manjottun sunede, sen doi pagol oyede te, ei dhoronor monan pagol oyede. Srabosti duge adi ecchede Srabosti sohorot. Emon ekko somoy de oibo jot mo pallabo puribo Sirima idu pindu soronot jana, sen boidi eto dol mile. E senyotte ecche jai, helle jai, dinno pocchu jai, senyotte te ta palla ecche, omuk dine bile 50 etto bhikkhu jebak, se loge pholonayo, ei dhoronor guri ta list-ot ecche. Benne potte rettobo gum noi jerar, Sirima eto dol, enne mile bile baje do ye, enne gurinei kamona basona, ei dhoronor trishna jagede tar monanot. Seinne benne potte rettobo gum noi jer, helle ole pindu soronot jana, agol pagol benne, jugule jagala bekkun ekke ready guri age, ecche pindu soronot jana taro palla, manyo loge. Jeyon pindu soronot. Emon ekko somoy iye Sirima hoyek din agedi osuk oyede. Osuk bol pocche oye, nije ade bhanteunore siyong dan guribar moto pojjonto bol nei, ei dhoronor osuk mada gur iyenne oye. Tobuyo jehetu tara gorot bhikkhu sromone jokkene nahi siyong tulibette jeyon pindu soronot, gabur gaburi sagorani edo tar siyongani tiyongani don. Tobuyo bhikkhu songho Buddhor siccho jokkene ta gorot ecchon, hono rokom mui sroddha ole janem boi ei kamona loi sagor sagoraniye tare dori annyonde. Sirima sokke jederak kederak, tar do ole gome heyegan ucche noi, gome haboraniyo sor guri no parer, bol pocche, ei dhoronor ekko somoy elo. Bondona gocche gi bhanteunore, te aro sommegoi. Sei Sirima ruppon sot denei de bhantebo aro pagol oi jeyegoi. Monan jen nahi tar control-ot nei ar, ikkunu tar out of control oi jeyegoi. Sirima osuk, nijo hiyegan pojjonto ekko gome doromoro loi beri no parer, sagor sagorani adot dhorine tare anyon. Ei somoyot, ei osuk somoyot jodi Sirima ettoman dol oide oi, Sirima jokkene sugi obo, Sirima jokkene nirogi obo, susto sorir obo, gome makeup guri garai dol jokke obo, sei somoyot hottoman dol odo, adot deboyo pagol oi pebo, ei dhoronor ekkan. Osuk suloni jederak kederak habossor gome sor guri no pare, se somoyot jodi Sirima ettoman dol oide oi, emon ekko somoy obo te susto sorire potpotte mu tar bab bongi ajong ajong jokke oi jabogoi. Edokke mile pele ibe jodi mok ole ei dhoronor guri imagine gorede te. Ekkore siyonganayo bondo, hiyongot jeinei je alugu lellecche pet guri thaiyedi. Ek somoy emon ekkan somoy oye, Sirima mara pocche se osugone oi, tar ekkan purbo jonmo punyo phol purenei, jittur ayu age baji bajai mara pocche. Bhogoban Buddho hanot jeye Sirima mara pocche. Te Raja Maharajare Buddhoi order gocche, Sirimare ek sapta song no jaleba tumi. Sirimare ek sapta poredi te daho gora obode, jala obo oide. Jehetu Bhogoban Buddhor onuyayi olode Raja Maharaja bekkun, Sirimare moranar pore ye ek sapta age onde no jaleye bade. Te omuk sonjan holat bile jalebakkoi, birat madot Sirimare. Biswa Sundori mile mara pocche, jibere dele manuj pagol oi jandoi dele ekbar tar bab bongi ei dhoronor dele, se dhoronor iye dele. Sei Sirima mara pocche, duniyar crorepoti, businessman, raja, maharaja, montri, senapoti, bekkun Sirimare sebar littei ei ecche Sirimare jalebak. Bhogoban Samma Sambuddho yo sojan holat jebode. sirimare jokke jalebak bhikkhu songho loi. Senotte Bhogoban Buddhor siccho mondoli hoite tar dayok dayika raja maharaja bek hola puri jeyegoi manuj sirimare jalebatte. Ei se somoyot sirimare jalebar ekkar agedi hoito moitri bhabona guri garai Bhogoban Samma Sambuddho ei dhoronor maigadi jani de para dakkirani loi sei holabot daga baji dette ai. Sirima je mara pocche, tar sirimare je baji thagode onek manye ta loge ek ret thebatte, mok banebatte, kuti kuti tenga pelebatte, raja rejjo bejibatte bocchona ei dhoronor mone hoi pagol oi gelegoi, monani senne dol elo. Ecche sirima ibot pori age, sirimare 1 lokko sorno mudra di honna lobo, 1 lokko sonar tenga, enya daram tenga dokke sokke dinor sonar tenga. 1 lokko sorno mudra di sirimare honna hinibo, Buddho dagi de baji de te sobat goda dagi don de. Honna hinibo, raja, maharaja, bhikkhu, sromon, je hono ekko manuj. Juru honna hinibo, ek sapta mora paribo ne ekkena? Sei sirima bergodi oi jeyegoi, ek dino mora bile poja bannye gile umeye bajor, di dino mora gorom halle dinot do aro bergodi, tin dino de, ser dino de, goda sat dino moddhe sengera lugi jeyegoi, dago arun nigillon, jul bei porelloi, jora jori ojori berokto oyon, hissu sengera nei ar, sul tul bek poji jalloi. Ek sapta song poji jana ekko manuj. O, se somoyot Buddho jajede, 1 lokko sorno mudra di honna hinibo sirimare? Hiniye nei, eto crorepoti billionaire manuj, lokko koti manuj sot thubeyo, bhikkhu sromon hoite ekjono hiniye nei. 50,000 di honna hinibo sirimare? Attuli so. O, 25,000 sorno mudra di honna hinibo? Enne guri ette ette, o, sirimare ek poije di honna hinibo, ek ana di ba ei dhoronor ekko sorno mudra di honna hinibo? De attuli so. Olo bekkun mada longiye honna hinibo, poja baje poran jalloi, jindi boyer jai sindi, ek sapta song munichor poja, rubo urot tulle bade. Magana honna nibo sirimare de, magana free. Hono jone niye nei sirimare, o onitto jinghani. Ei se somoyot Bhogoban Buddho onitto dhormo desona gorette, o munichoror, jedokkon pojjonto nijechan pelor tanor, pelor tanor, se moddheyo tor je rubor ohongkar, mui dolle, mo mokko dolle, mo monekko dolle, mo garigen, mo building-en, mo sonar samechan, mo sonar thallo hoite mo swimming pool-lo, ei dhoronor sokke dinot je facility elo. Jedokkon pojjonto nijej pelor, sedokkon pojjonto sini loi crazy guri thakke thakke onek munichore mor, mui, mui de, omuge de, somuge, tenga ame baronge, ei dhoronor mui smart-e. Hoito gyan buddhi loi onek somoyot. O onitto umorbo no tai. Emon ekko et, ekko dinot dokke JCB TCB crane do no elak sokke dinot. Ago dinot bor bor gaj baj tanyon de ettoi. Je ettune bor bor gocchong gajo hotta, sibit gajo hotta tani berole et bebohar goronde. Bor bor gocchong gaj, sibit gaj tani ni paronde et. Emon ekko somoy ebo bana bana seran atteng hubine hubi gai gai ta iyegan pocchono rage no parede, bol nei di ar dali porede buk guri te pai di. O munichoro jinghani edokke onitto. Sirimare honna hinibo ikkunu? Maganayo niye nei. Poja baj bekkune nak dakke jindi boye jar sindi ogok. O, thik senne ama heyegan jendoi mui mor, mui mor gurinei guri. Eto ohongkar jage amar hubo tui. Jatte Bhogoban Samma Sambuddho Anatta Lakkana Sutto moddhe desona gorette. Ho hubon tui? Sokko tui nahi, sogole porani tui nahi, sogo acchogani tui, darigani tui, seppan tui, makkan tui, dattun tui, lettogan tui, hanaguni tui, nago bedani tui nahi, sigonani tui, na guttegan, mogochan, ei je gu mut baral hoite hubon tui? Ei onittoganore dorson gorana hoyede Bhogoban Samma Sambuddho dhyan gurinei guri. Onittoganore bodola jai je, mori jai de, senore dorson gotte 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 nittor dorson oyedi. Bodola na jai de, senor dorson oyedi. Nibbanang paramang sukhang, ei dhoronor dorson oyedi. Se hoda hoyede Bhogoban Samma Sambuddho. Senotte amar prottek munichorottun ghor giritti posaba palade, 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 siyen do haje ekkan daitto age. Sob somoi dhormogan onittoganore bujine buji ekko dheno sitto tha poribode. Senotte Bhogoban Samma Sambuddho 45 bojor song dhormo desona denar porediyo bego last word-to hoide, Handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo, vaya dhammā saṅkhārā appamādena sampādetha. O bhikkhugon, jara jara jonmo jora bedi moronor dugottun mukti obar so, ei jonmelo buro osuk oye, nana babotte osugor dukko, ei puobo morer, jibo morer, nadino iye olo, omuk olo, somuk olo, jinghani jonmo ole ini thayo poribo. Ar mok loye ghor giritti songsaror monjor ini thayo poribo. Nole jibo morer, nole jameibo morer, bai nadinno morer, ei se ekkan nole ekkan jamela thayo onek poribarot ei dhoronor. Beibor nadinno morette, bonor nadinno morette, jameibo mocchede, jaguluk oyede, ei se ekkan nole ekkan. Ei je jonmo jonmantoro dugottun, ta sara bedi, doro moro oring lore songora lore hebarede manuccho emon ekko somoy ecche nijo hiyegan rage no pare rak ikkunu. Emon ekko somoy eje dogon ole o den dak pari agede manuccho bang dak pari no parer, stroke oyede. Pori thakke thakke, tin sidor guri pori thakke thakke goda pitten son mocche jare hoye. Dogon ole pitten gaga oi jeyegoi. Tobuyo bang dak pari no parede ekka pittenore soran dibette. O mo pubu, mo nadinno, o mugi, more ekka guri larana, pitten do goda son mori gelogoi, hakke do morim jontronai. Dinnobo pori agong, tin sidor gurinei, ekka more ekka larana, bojei ole tho, dak pari ole tho. Ei munichoro jinghani onek somoyot edokke onitto jinghani. Sirima dokke mile jibere koti koti tenga dinedi manuj pagol odak, sei sirimare magana iye. Mui mocchung, moranar pore jedokkon pojjonto agot, sedokkon pojjonto tui. Moccho jodong ole puoboyo hobo, jiboyo hobo, nadinnoyo hobo. Ar mocchede, mocchede sendoi. Ta loge loge goda damme paralle do honodin duk pebe thei no paribek. Ar mocchede manuj kono rage no pare. Mocche jokke ar pureye hi ar goribong sip purileyo. Nejo ebol babare, nejo ebol mamare, nejo ebol mo puobo, mo pudobo, bekkune hobakke ei dhoronor. Nijecchan peleyoj tui hono value nei ar ei somajor moddhe. Pelei dena goi se pojaganore, se poji jatte senore, se guganore, muttanore, lettoganore, makkanore, iben olode reality. Senatte moranar pore puo side, ji side, nadino side, ei side, sei side, joto gotte sat nei ar siyen hissu guri no pare ar. Senatte onitto dhormore bujine buji ejo agede jinghanigan. Sar dagi do tara successful parents ole ekko sajon de. Ekko Changma somajor moddhe, ama Changma somajor moddhe wealth mane iye established family-r moddhe jedokkani achieve guribar age, almost bekkani tumi achieve goccho. Munichoro jinghani ittur oleyo je jodatto. Nijor posabaun jodi establish oyende oi, nije berebar serebar tenga poije bekkani jodi gore girittiye thik agede oi, bagi agede jinghanigan bekkan nijor monan pobitro obattei, dhormottei, danottei, silottei, babonattei ham gorede ekko golden opportunity. Senotte sir, madam, jara jara agon, posabattei sara jinghanigan sacrifice goccho, tumi ham goccho. Ejo agede jinghanigan monanore pobitro guribattei, poran bola aro sebattei, nijor monanore lub, des, moho, ingse, jar joto home tar totoi santi, jonmo jonmantoro sugottei ami lagedi. Ejo bek poran bola sugi odok, ei kamonan gurinei guri toma poribarot aro ekko pudobo ebo. Se do ama oboidanat prai ham gorondoi sigun. Amar ekko ADFM Youth Wing gurinei ekko agede, Oboidana Forest Monastery Youth Wing, gabucche gaburir emon ekko iye agede ama idu, sagor posaba well educated manuj jande. Se Oboidana Forest Monastery Youth Wing-or Vice President agede toma pudo obo, amar future-or obode pudo obo. Se dhoronor active dhormo ham guriye. E jabot gomoi bekkani dega jai. Bhaggoban manuj tumi, gom ekko puo pana, ji pana, hoito gom ekko pudobo pana, ekko nadin pana, ekko jamei pana, ibeno je ekkan ago jonomo punyo phol. Nek one oi gom mok pana, mok one oi gom nek pana, munichoro jinghani penei pei dharmik ma bap pana, nek mok sangsarik jinghani gorine guri gom dharmik sodachari puo saba pana. Ei jinghani lab gorine guri Buddhor sason lab gorana, Sotguru Thaguror dorson lab gorana, ini bek ago jonomo punyo. Senottei ago jonomor hoito punyo ei dhoronor. Ekko Changma society-r moddhe jidukko established family agon, sei moddhe successful parents jidukko agon, tumi ekku, iben ago jonomor tomar punyo elo obo. Aro bobissottan dol obattei, jonme jonmantoror amar punyogani jebattei, ikkunu sob somoi dhormo chetona loi, bhabona chetona loi jinghani adana, Iben olode begottun bej dol jinghani ani ikkunu posabatte ektal goccho tumi. Nijotte jittur pare ham goranagan bagi aro jittur pare goranagoi. Iben kamona gurinei guri tomar poribarot bekkunor suk ok, mongol ok. Jonme jonmantore dharmik ma bap pedagoi tumi. Sotguru Thaguror dorson lab tomar odo. Buddho dhormor songhor sikkeni palebar moto sroddha tomar sob somoi tedogoi. Bikolango tumi no oda. Tomar ongor protyongor hani honodin no odo jonme jonmantore. Sugi nirogi jinghani tumi lab guri pattagoi. Osto okkon sari upai ei dhoronor bojong jinis tumi lab no gurida. Dhoni mani hule jonme jonmantor debo munissoror sugo hule jonme ne jonme. Buddhor sikkean palon gurine guri, bek trishnare hoi gurine guri bhobo sagoro dukkottun mukti lab ok. Ei kamona gurinei mo dhormo desona anibot thum guri dilung.